Tsarongowe mwana pavi surati Muhammadin, mwana pavi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Wananya murivurikia harimwa swaitu vudjola ukalima za Rabbal Alamina, salama na amani mbeli zanyu. Pvwadzima nasi rongowe, insha Allah, aminina. Allah aridjaanliye upvwamoja tarikubali amba riumbwa na mtru umoja, na shiya himoja, rilawane harimwa taabu, rilishe uhangudiana wasi na wasi, zini nde zitriya uzitaabu, insha Allah, aminina. إن الحكم إلا لله. Safi wananya, risieledza makalima ya Rabbal Alamina, risenda harimwa surati Muhammad, harimwa sura 114 zilo pvanu ni sura 47, mwandoni rabu zirangaliye, pvo rende harimwa isura ya 48, insha Allahu, rakentsi pvapvo ridunge zihukuma pvapvo, insha Allahu, aminina. Rike msaada hasontsi ka kila mtru adere harimwa iparti ya usilamu, risumiani msaada wanyu piya rike pvahanu pvamoja, risaidiane. Eka mtru apvirwa pvahanu risaidiane. Wananyatru tsanu wadere harimwa Ahli Sunna Jamaa, wo saidiana, wo ka pvahanu pvamoja, wasaidiana ka kila trongo. Watru walio harimwa Ahmadia, wo saidiana. Watru walio harimwa itrini, Masalafi Swalihi Mtakanuru, piya wo ka pvahanu pvamoja. Risimia wasi wadja uradere harimwa usilamu, radunga nde parti ya usilamu, rike pvahanu pvamoja tsena. Kila silamu walio pvahanu harimwa ulemengu, rihirani rike pvahanu pvamoja risaidiana. Ka kila mtru asidjitoshe amba na ilimu. Tsipara mwana pavi, nami ntsumrongowa kamwe pare na hipvirwa mundregeze, ye nde mana ningiya pvani, unyengi tsako tsidjuwa pvani, nami katsizigaruwa tu pvani, tsizipvorwa hasi ya kotro pvani, ne tsipara maisilamu wanisaidia, hata tsipara amba heli ya lazimu nipvire, basi wasi karitsolemewa, wasuhudja pvani. Mtru asikia amba pvale adja teze sheri, afikiri amba pvale, ama basi pvale ntsodjeledza. Pvale wahiniteza sheri, pvale nsingia nguvu, mana tsipara amba kapvatsi mtrume lemenguni pvani amba asifiwa, tsapara tarehi harimwa iKur'an ta Kur'an ukoma, safi pvapvo wami kila wahiniteza sheri wanifudhuli, pvale wamungia nguvu amba inde ndzia ya kweli. Tsika zuzi tsikia message yakahintsiwa pvahanu. Wa mtru adjibu bweni pvapvo, amba wao kawamdungu Bukhari, basi wao waye bweni wo wadjao, na mdungu Sulaimana, pvapvo kapvatsi taabu ilio mono pvapvo, amba na hikamba, wao wakubali wamdungu Bukhari, be waye bweni amdungu wadjao Sulaimana, na watru wa Sulaimana amdungu nde Sulaimana. Nakopvendza nimbeleshedze mtru wo djawabu, amba pvale Sulaimana waye kasina shiyo wo ndadjo dungwao. Wana nde Kur'an nda irongowao, lera yo vulike kalima le pvahanu liyo ulingaliye. Be Bukhari waye ana shiyo, watru wamdungo Bukhari wadungu na zihukuma zahe. Mana waye ana shiyo na wantru wahe wamdunga, wasidunga nde shiyo yahe. Ha wasi rimdungu nde Rabbal Alamina, pvapvo na ishiyo yahe. Be Sulaimana waye kasina shiyo. Nakotsaha hata nimrongodze mwananya ule mana tsikia pvale pvwarongowa amba kapvatsi taabu mana wao kweli wamdungu Bukhari, be wanu wamdungu Sulaimana wadjao, nde mana nakopvendza hata nimregeze mnyawo amba Sulaimana waye kasina shiyo. Waye kasidungwa mana kasina shiyo. Be rina nde shiyo Allahu Subhanahu wa Ta'ala pvapvo, Allahu ndadungwa, mana ka kila mtru atsohudjibu pvapvo, atsohudjibu ha kalima la Allahu, be katsohudjibu kalima la shi Sulaimana. Maru wami na himodjo lagua na wawe, utsorenga kalima la Bukhari nde ulague na wami, be kutsorenga kalima la Allahu, amba usilagua nami. Pvapvo yenyesedza amba ukweli mdungu Bukhari, be wami na himorongowa, إن الحكم إلا لله. Hukuma tsirenga pvwanu pvwangina katsile Allah, pvapvo wami tsene nadungwa. Mauri nde heli wantru wakorongowa amba wasumdunga Muhammadi. Tsene mwamdunga Muhammadi na wantru wahe. Wale kawakwelewa. Leo ka umdungu Bukhari, be waye ana shiyo, senyesedza amba kweli umdungu mana ana hukuma asuhupvayo. Eka umdungu Muslim, kweli umdungu mana ana hukuma asuhupva ishiyo yahe. Eka umdungu Imam Shafi, waye kweli ana shiyo, tsisishuwa dzangu amba zile wanyu nde mwazifanya tu mwamsinga zo amba zahe. Nde sababu mnashiyo nde mwidunga amba madhhabi Shafi, madhhabi Hanafi, madhhabi Ahli Sunna Jamaa, vavo mna trongo nde mwidunga umwenyesao. Basi vavo risende harimwa waidh, insha Allah, aminina Rabbal alamina, rambiya vanu amba. Basi alladhina, wantru ikao kafaru, ndo waharao hukuma za Allah. Wasaddu an sabilillahi, na uziya wantru tsena wo waharaya, wasiziya na wantru tsena wasende harimwa indziya ya Allah.